Success is no accident. It is hard work, perseverance, learning, studying, sacrifice, and most of all, love of what you're doing or learning to do. Remember, every failure is a lesson. Every step forward is progress. እንግዲህ ምን ልበል እንግዲህ ምን ላውራ እጄን ባፍ ያስቻነኝ የአማኑኤል ሥራ እንግዲህ ምን ልበል እንግዲህ ምን ላውራ እጄን ባፍ ያስቻነኝ የአማኑኤል ሥራ